Je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. C'est au pied de ta croix que je trouve le réconfort. Je n'ai plus peur de rien quand je suis blotti dans tes bras. Assoiffé de ton eau qui me redonne la vie, tu me nourris. Mide akpe na fofo Mawu. Nous remercions Dieu le Père, Nyateƒetɔ. Le Dieu de vérité. Eye ame yi nuteƒe wɔm meti kɔ na kpɔ. Celui qui n'a cessé de marcher dans la vérité. Elabena eŋu ke ezã le dodom ta la. Parce que le jour se lève, la nuit tombe. Eɖe fia be ya kpɔtɔ nye nuteƒewɔla. Cela confirme qu'il est toujours véridique. Ne ŋu ke la ezã dona. Quand le jour se lève, la nuit tombe. Ne zã do la eŋu kena. Quand la nuit tombe, le jour se lève. Eya ta mi xɔe se be ekpɔtɔ le yeƒe nuteƒewɔwɔ me. C'est pourquoi nous croyons qu'il demeure toujours dans sa vérité. Yayratɔ nye ame siwo kpɔtɔ le to dzi agase yeƒe gbe le zã ya me. Bénis soient ceux qui sont à l'écoute pour recevoir de lui encore cette nuit. Mi ƒo nu ku ɖe nu ya ŋu. Kplɔla nyui kple ame ka ye nye Mawu ƒe ame, ame ka ye nye ame siamina, ame ka ye nye ame tiatia va yi nyisɔ. Nous avions parlé du bon berger, après quoi nous avions parlé de qui est l'élu de Dieu, qui est l'oint de Dieu, qui est l'homme de Dieu la dernière fois. Eye míekpɔ ame ye wonye. Et nous avons vu qui ils sont. Ame ye Mawu da eƒe gbɔgbɔ ɖe wo dzi. Celui sur qui Dieu repose son esprit. Wobe nu nyo na Mawu nu. Et qui sont agréables au cœur de Dieu. Eye Mawu tsɔna yebe nufiafia dzɔdzɔewo nana wo. Et Dieu leur confie ses enseignements justes. Ye dukɔ kpɔna ŋudzedze le woa gbɔ. Et les peuples trouvent de réussite chez eux. Eye Mawu dɔna wo be ne gblɔ nya nyuia fia. Et Dieu les envoie de prêcher l'évangile, la Le bonne nouvelle, nyateƒe me. dans la vérité. Eye woʋua ŋku na ŋkuagbãtɔwo. Ils ouvrent les yeux aux aveugles. Eye ame yiwo dze dɔ, woyɔa dɔwo. Ils guérissent les malades. Ame yiwo ne tsi gaxɔ me, woɖea wo do go, ye wonɔa wo, ame yiwo le fu nyam ma, wonɔa wo ɖokui si. Ils délivrent les captifs, ceux qui sont emprisonnés. Il les délivre, il libère ceux qui étaient captifs. Eye míekpɔ nu ke ye wote wɔna ye ŋuti woyɔ ŋkɔ ma na wo ɖo. Et nous voyons ce qu'ils réalisent, ce qu'ils font. Pour cette raison, on leur donne ces titres. Eye le zã ya me míagba kpɔ aʋatso nyagblɔɖilawo kple aʋatso kristotɔwo. Cette nuit, nous verrons les faux prophètes et les faux chrétiens. Ne wole gblɔ nyagblɔɖilawoa, Biblia ame yiwo gba nye kplɔlawo, enufialawo, apostolowo eye nyagblɔɖilawo kple gbeƒãɖelawo siaa ŋu la, eƒona ƒo keke ye be yɔna ŋkɔ ma na wo be nyagblɔɖilawo alo Mawu ƒe amewo. Oui, si on parle des faux prophètes, ou bien en général, si on parle des prophètes, cela veut dire que ça regroupe les pasteurs, les docteurs, les évangélistes, les apôtres, tous ceux qui interviennent dans l'œuvre de Dieu, on peut les résumer dans ce lot. Ne miekpɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ etame ne kpikpi wuiɖekɛa, wobe ye ɖo amewo, wonye apostolowo, nyagblɔɖilawo, gbeƒãɖelawo, kplɔlawo kple nufialawo. Ame ame atɔ̃. Nous lisons dans Éphésiens 4, le verset 11, on peut constater là-bas qu'il a dit que c'est Dieu qui établit certains comme apôtres, prophètes, docteurs de la loi, les évangélistes, les pasteurs. Ils sont au nombre de 5. Eye míakpɔ be yewo yɔna be Mawu ƒe amewo, Mawu ƒe ame siaminawo. Et donc c'est eux qu'on appelle Mawu ƒe ame tiatiawo. Les oints de Dieu, les élus de Dieu, les hommes de Dieu. Azɔ mi dza ye mi kpɔ, míakpɔ, ye míekpɔ Mawu tɔ aleke Satana, ame ye le aɖika do Mawu, ame ye ne tri Mawu be nya gbɔ, nye ye be futɔ hã, leke tsa va trɔ ŋkɔ yawo ɖo na yeƒe dɔlawo, ye le wɔ dɔ tra ɖi le anyigba dzia, míakpɔ ye hã. Et nous verrons, tel que Dieu a ses serviteurs dans ce groupe qu'on appelle les élus, les oints, les serviteurs de Dieu, nous allons voir aussi comment Satan aussi a infiltré ses serviteurs et ils sont à l'œuvre ardemment sur la terre. Nous verrons ces gens aussi. Ne miekpɔ Mateo ƒe agbalẽ ta bla vevɔ ne tso kpukpui bla eve vɔ nea, Ebena eyi mamlɛ yiwo me míava nɔ mídza kpɔ aʋatso kristotɔwo, aʋatso nyagblɔɖilawo eye woawoe la va tsi tsitre le nuwuwu ŋkeke ya eye ne ne wokpɔ nusa alo nutete hã woaflu ame tiatiawo. Quand nous lisons dans Matthieu 24, le verset 24, il est dit que dans les derniers jours, on verra l'apparition des faux chrétiens, des faux prophètes. Et ce sont eux qui seront à l'œuvre ardemment dans les derniers jours. Et s'ils le peuvent même, ils peuvent même séduire les élus de Dieu. Ne wole gblɔ aʋatso be nuwɔwɔa enye enua be akpasa enua be akpasagawɔwɔ enua me ye mɔ va nɔ gblɔ be eye ma ye le wɔ. Donc si on parle de fausseté, de ce qui est faux, cela veut dire que c'est ce qui est le contraire de ce qu'on doit faire. Mais dans la fausseté, ces gens se réclament de faire ce qui est juste. Ne míekpɔ Yeremia ƒe agbalẽ ta 33a nu ke Mawu gblɔ ku ɖe nyagblɔɖila mawo ŋutia míakpɔe tso kpukpui 9a. Quand nous lisons dans Jérémie 23 à partir du verset 9, nous verrons ce que Dieu dit concernant ces gens. À 15. Jérémie 23 à partir du verset 9 à 15 nous dit ce qui vient. Sur les prophètes, mon cœur est brisé au-dedans de moi. Tous mes os tremblent. Je suis comme un homme ivre, comme un homme pris de vin, à cause de l'Éternel et à cause de ses paroles saintes. Car le pays est rempli d'adultère. Le pays est en deuil à cause de la malédiction. Les plaines du désert sont desséchées. Ils courent au mal. Ils n'ont de la force que pour l'iniquité. Prophètes et sacrificateurs qui sont corrompus. Même dans ma maison, j'ai trouvé leur méchanceté, dit l'Éternel. C'est pourquoi leur chemin sera glissant et ténébreux. Ils seront poussés et ils tomberont. Car je ferai venir sur eux le malheur. L'année où je les châtierai, dit l'Éternel. Dans les prophètes de Samarie, j'ai vu de l'extravagance. Ils ont prophétisé par Baal. Ils ont égaré mon peuple d'Israël. Mais dans les prophètes de Jérusalem, j'ai vu des choses horribles. Ils sont adultères. Ils marchent dans le mensonge. Ils fortifient les mains des méchants, afin qu'aucun ne revienne de sa méchanceté. Ils sont tous à mes yeux comme Sodome et les habitants de Jérusalem comme Gomorre. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel des armées sur les prophètes. Voici, je vais les nourrir d'absinthe et je leur ferai boire des eaux empoisonnées. Car c'est par les prophètes de Jérusalem que l'impiété s'est répandue dans tout le pays. Amen. Amen. Yeremia ƒe agbalẽ ta 33 nu ye Mawu gblɔ ku ɖe alakpaʋatso nyagblɔɖi ya yiwo nava do le nuwu ŋkekea edzi mi le xlẽ le afi ya. Oui. Dans ce passage, parle de tout ce que Dieu va attirer comme malheur sur les faux prophètes dans les derniers jours. Kpukpui 8 va 50 xlẽ me na. Ɖe nyagblɔɖilawo ŋu, nye dzi fli ɖe dɔme nam eye nye ƒuwo katã zu gbexegbexe. Mezu abe ahamula kple ŋutsu si wɔe wu kɔ na la ene le Yehowa kple eƒe nya kɔkɔewo ta. Elabena ahasitɔwo yɔ anyigba la dzi fũu. Fiƒode na enu ti kɔ na anyigba la eye gbegblẽ ƒe lãnyiƒewo ƒu elabe woƒe zɔzɔme nye vɔ̃ eye woƒe kalẽwɔwɔ mele ɖe eteƒe o. Yehowa be nyagblɔɖilawo kple nunɔlawo sia ŋu nye ame tovowo eye mekpɔ woƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ le aƒenye me ke hã elabe woƒe mɔ dzi aɖiɖi dredredre na wo le blukɔ me eye woakli nu adze anyi le edzi elabe mahe dzɔgbevɔ̃ va wo dzi le ƒe si me mahe to na wo la Yehowa ye gblɔe. Mekpɔ bometsinuwɔwɔ le anyigba nyagblɔɖila siwo le Samaria la hã ŋu. Wogblɔ nya ɖi to Baal dzi eye wokplɔ nye dukɔ Israel trae. Ke mekpɔ. Ŋunyɔnuwɔwɔ le nyagblɔɖila siwo le Yerusalem ŋu. Wole matre wɔm, wole alakpa dzi, alakpadada dzi eye wodo ŋusẽ nu vɔ̃ɖi wɔlawo ƒe asi ale be womatrɔ tso woƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔwo me o. Wo katã le nam abe Sodom ene eye emenɔlawo le abe Gomora ene. Eya ta ale Yehowa Zebaot gblɔ ɖe nyagblɔɖila yawo ŋue nye si, Kpɔ ɖa, mana atsawo woano, eye makpe aɖitsi na wo woano, elabe nyagblɔɖila siawo le Yerusalem gbɔ nu tovo wɔwɔ yi ɖe anyigba blibo la dzi. Yehowa Zebaot gblɔ na nyagblɔɖila nyateƒetɔ be alakpa nyagblɔɖila li woagblɔ nya ɖi ku ɖo ŋu ne ɣeyiɣia va de la ne yeaɖe wo ɖe go. Dieu dit aux prophètes véritables, à l'égard des faux prophètes, qu'à un moment donné, il y a des prophéties qu'il faut lever contre ces faux prophètes. Ebe yebe dzi fli le dɔme. Il dit son cœur est brisé au-dedans de lui. Le Yehowa ƒe nya kɔkɔe yiwo wodo vlo tsɔ le gbɔgblɔm be Mawu ta. À cause des saintes paroles de l'Éternel qui sont méprisées, disant Wobe wonye ame tovo kple ame vɔ̃ɖi. Il dit, ce sont des gens corrompus et méchants. Ye woyɔa wotsɔ ahasi kple fiƒode yɔ anyigba. Et ils ont rempli la terre de malédiction et d'adultère. Enya yi edzi gblɔ be le kaka ye be aƒe me. Et la parole continue en disant que depuis sa maison même. Eɖe fia bena. Cela prouve que. Aʋatsonu yɔwɔwɔ yawoa, afi yi wole yɔe gbea be Mawu be aƒe me, Mawu be xɔmea, teƒe ma ye wova bɔ ɖoe ma. Les œuvres de mensonge aujourd'hui, c'est dans la maison appelée la maison de Dieu qu'on les retrouve. Wobe nu ke dzɔna dzi na wo. On dit qu'est-ce qui Enu gblẽgblẽ kple nu vɔ̃ɖi me ko wodona ŋusẽ wo ɖokuiwo le. Ils ne trouvent de plaisir qu'en quoi? En de l'iniquité et dans la méchanceté. Eye wokɔna dona ŋusẽ amewo ke wonatrɔ va Mawu gbɔ, ame yiwo nadzi Mawu asubɔ la, womegblɔ nya ke woagblɔ gblɔna alakpa na wo be wonetrɔ tsi wobe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi, wobe nu vɔ̃wo me, womegbatrɔ le woƒe dzi me. Ils n'encouragent les gens que par l'iniquité. Les gens qui veulent venir à Dieu, ils leur prêchent que l'iniquité, la fausseté, pour les fortifier à être gardés dans leurs iniquités. Eya ta Yehowa gblɔ be ƒe ye me yeahe to na woa. Eƒea me koe ya mi le ya. Et donc l'Éternel Dieu dit, l'année où il va les punir, et voilà l'année dans laquelle... Alakpa nyagblɔɖila mi ɖo la nya le zea me be wohe to na wo da ɖi. Ele enya yi wogblɔ mi le se le zã ya me le Yeremia ƒe agbalẽ ta 35 tso kpukpui ame 8 va ame 80 wohe to na wo da ɖi xoxo. Et donc nous devons comprendre cette nuit que la punition pour les faux prophètes est déjà décrite, c'est déjà préconçu par Dieu, comme nous le lisons dans Jérémie 23, le verset 9 à 15. Ils sont déjà punis d'avance par Dieu. Ame tsɔtsrɔ̃wo nyi wotsrɔ̃ xoxo, wogblẽ xoxo. Ce sont des gens destinés à la perdition. Ils sont déjà détruits. Ta ne woanɔ alakpanya yawo gblɔm ma. Et donc qu'ils prêchent ces faussetés. Meve na wo. Ça ne les Mi gblɔ dérange be pas. Mawu be nyagblɔɖila wa ye dɔ na wo ye wogblɔna nya. Ame yawo be Mawu medɔ na wo. Wo ŋutɔwo be dzimenyawo kple wobe vivisesenyawo, wobe gbevunyawo, wobe ameflunyawo ye wogblɔna. Nous disons que les prophètes de Dieu sont envoyés par Dieu et ils prêchent ce que Dieu leur donne. Mais ces gens, ces faux prophètes qui ne sont que des vagabonds, prêchent que leurs paroles de vagabondage, prêchent que leurs paroles qui viennent d'eux-mêmes. Yeremia gblɔ na mi le eƒe agbalẽ tame wuienea ke me bena Mawu medɔ wo hafi woa ŋutɔ nɔna gbɔgblɔm bena Mawu ye dɔ yewo. Jérémie nous dit dans son chapitre 14 que quoi? Que ces gens disent que c'est Dieu qui les envoie, mais ce n'est pas Dieu qui les envoie. Tso kpukpui wuienea va wuiatɔ̃a. À partir du verset 14. Wobe Yehowa megblɔna nya ɖekpe na wo vɔ woa ŋutɔwo va ƒona nu abe Mawu ye be. Et Dieu ne leur adresse aucun mot, mais ils se tiennent au nom de Dieu disant que voici ce que déclare Mi ɖo la nya be nu yiwo keke mi le kpɔ le ŋkeke yawo dzi ɖe, Mawu tɔ li vɔ alakpatɔa wobe dza sugbɔ atsɔ wo. Nous devons comprendre que les choses que nous assistons à nos jours, il y a la part de Dieu, mais la fausseté, ce qui est du faux, sera en grand nombre. Wonye ame yiwo ɖo anyigba dzi, wobe wotsɔ ahasi wɔwɔ ne nakpɔe gbenyawoa, ahasi esɔgbɔ wu nu sia nu. Oui. Le gbɔgbɔme kaka do le ŋutilã me. Il est dit que ces gens sont nombreux et ils remplissent la terre d'adultère. En vérité, le constat est clair aujourd'hui que l'adultère sévit et c'est partout. Wotsɔ ahasi wɔwɔ tsɔ yɔ anyigba nu katã, ahasi be ŋku le woa si. Et Ils ont rempli la terre d'adultère. Pourquoi? Parce que leurs yeux sont remplis d'adultère. Wonye ame yiwo tsrɔ̃ da ɖe. C'est des gens qui sont déjà péris d'avance. Ye wonye ame dadawo. Et c'est des gens faux qui sont Ame orgueilleux. dzaglãwo. C'est des rebelles. Yiwo tsitre ɖe Mawu ŋuti kple yeƒe nyateƒe ŋuti. Et ils s'opposent à la Womelɔ̃na vérité o. de Dieu. Ils n'aiment pas la vérité. Womelɔ̃na o. Ils n'aiment pas. Woto le ŋkeke kpɔtɔeawo dzi. Ils surgissent en ces derniers jours. Ne míekpɔ Petro ƒe agbalẽ evelia ta ame evea, tso kpukpui gbã gblɔ na mí bena. 2 Pierre 2 à partir de verset 1 nous dit, 2 Pierre 2 le verset 1 nous dit, il y a parmi le peuple de faux prophètes et il y aura de même parmi vous de faux docteurs qui introduiront des sectes pernicieuses et qui, reniant le maître qui les a rachetés, attireront sur eux une ruine soudaine. Amen. Ke aʋatsonyagblɔɖilawo va tsitre le dukɔ la dome, wobe dukɔa dome. Parmi le peuple. Abe ale si aʋatsonufialawo la va miawo hã mia dome ene, ame siawo la tsɔ gblegble ƒe kɔmamɔ ava tra ɖe eme dzaa, eye woagbe nu le Aƒetɔ si xe fe ɖe wo ta la gbɔ, eye woahe gblegblẽ kpatakpatakpata ava wo ɖokuiwo dzi. Womegblɔ nya nyui ɖeke ku ɖe wo ŋuti o. Rien de bon n'est dit leur concernant. Nu yiwo míele kle le zã ya me, wome, me nu nyui ɖeke wogblɔ ku ɖe aʋatsonuwɔlawo ŋuti o. Tout ce que nous lisons cette nuit, rien n'est de bon dit leur Ta concernant. aʋatsogbɔgbɔ ya le woa me, lé wo ɖi. Et donc cet esprit de séduction, de mensonge, Ya aʋatso be nyawo le woa si. et les prend en Mína captivité. wobe dzime, wobe nyawo. Et ils n'ont que le mensonge qui n'est que quoi? Le Wobe mensonge woawo de leur cœur. ŋutɔwo he gblegblẽ kɔ ɖe wo ɖokuiwo dzi hafi míƒu du kasawo do. Eux-mêmes attirent de malheur soudain sur eux, mais avant qu'on ne coude après eux. Biblia megblɔ nu nyui ɖe kpe ŋutɔ ku ɖe woa ŋuti o. La Bible n'a dit rien de bon les concernant. Petro ƒe agbalẽ evelia ma eta wi, tame evea tso kpukpui wuievea hã gblɔ na mí bena. 2 Pierre 2, le verset 12 nous dit, mais eux, semblables à des brutes qui s'abandonnent à leur penchant naturel et qui sont nés pour être prises et détruites. Ils parlent d'une manière injurieuse de ce qu'ils ignorent et ils périront par leur propre corruption. Amen. Amen. Petro ƒe agbalẽ evelia tame eve kpukpui wuievea, ke ame siawo le abe lã nyasa manɔsitɔwo siwo wodzi hena lele kple tsɔtsrɔ̃ le woƒe dzɔdzɔme nu la ene. Wogblɔa busunya le nya siwo womenya kura o la me, eye wotsrɔ̃ hã le woƒe gblegblẽ la me, eye woxɔ madzɔmadzɔnyenye ƒe fetu. Ame siawo bua gbe sia gbe ƒe glotutu dzidzɔnue, ɖiƒoƒo kple ŋukpe wònye, eye wotsɔ nu siawo, nu siwo wokpɔ to woƒe amebleble me la ɖua nu tsue, eye wotu aglo kpli mi, kpli mi. Ŋku siwo yɔ taŋ kple ahasiwɔwɔ, eye nu vɔ̃wɔwɔ mete ŋu ɖia kɔ na wo o la li na wo. Woblea luʋɔ siwo meli ke o la va wo ɖokui gbɔ. Dzi si ewu klẽklẽ ma ŋutɔ la li na wo, eye fiƒodewo nye, fiƒode ye wonye. Ils ne sont que de malédiction. Wobe wogblẽ wo tsrɔ̃ xoxo. Ils sont déjà détruits. Ils ont Ta mame yi dza gblɔe na wo hafi woatsrɔ̃. leur perdition déjà. Elabe ahasitɔwo nye. Et ce n'est pas à la parole d'un homme qu'ils vont périr parce qu'ils sont des adultères. Alakpadalawo nye. Ils sont des menteurs. Fiafitɔwo nye. Ils sont des voleurs. Ta fiƒodemewo nye. Et donc, Le c'est des kaka gens, wobe dzɔdzɔme. c'est des maudits de par leur nature. Womedza lɔ̃ dzimetɔtrɔ. Ils ne vont jamais Ye woava accepter la gblɔ repentance. dzimetɔtrɔ na ame ɖe be ne dogo le eƒe nu vɔ̃ me. On peut prêcher la repentance à quelqu'un de Ta ame yiwo gblɔna be ne dogo le nu vɔ̃ me, womedona ha kple wo, woɖena vɔ na nene ƒe be ameawo. Donc ceux qui prêchent la repentance, l'abandon du péché, ils ne font pas compagnie avec ces gens. Ta wolɔ̃ woa nɔewo, woblena woa nɔewo. Ils se séduisent, ils se mentent l'un Ye l'autre. wofina nya le woa nɔewo gbɔ. Ils se volent la parole l'un de l'autre. Yeremia ƒe agbalẽ ta 33 tso kpukpui 30. Jérémie 23 à partir du verset 30. Wofina nya le woa nɔewo Ils gbɔ. se volent la parole l'un de l'autre. Eye numɔ ye wozãna ye ma. C'est ce qu'ils pratiquent. Ta wobe amebleble. Tsɔ tsɔ kpɔ vi ɖe ke le woasia yewo tsɔ tuna glo le nu vɔ me mevena o elabe wonya be yewo tsrɔ̃ vɔ ame yiwo kplɔ yewo la ye wowo be gblegble kpe yewo le dzi able luʋɔwo ne yewoagblẽ wo. Donc par leur mensonge, les gains qu'ils trouvent, ils se délectent en ces choses, ils trouvent leur plaisir en ces choses. Sachant qu'ils sont déjà destinés à la perdition, ils attirent les gens, détruisent les gens, les séduisent en les enfonçant dans le péché afin de les détruire complètement. Ne me ne ŋku ahasi mele leke wòkplɔ le ate nɔ ame yiwo kplɔ wo nye viwo natsɔ ŋkutɔ awɔ vocal na wo ayɔ wo kpɔ ava gbɔ abe yeaɖe wo ado fu na wo aɖe mia ame yiwo aʋatso kristotɔawo va bɔ ɖe ye miakplɔ wo anɔ wo gbɔ dɔn anɔ ɖɔli wo gbevu ye mienye mixɔ miabe fetu le zã ya me. Et si ce ne sont pas des faux, comment est-ce que de telles personnes qui se disent pasteurs, qui appellent, envoient des messages WhatsApp à leurs fidèles, les appelant vers eux, ils couchent avec ces personnes et provoquent même des avortements. Et ils les appellent en de ces souillons-là. Ils font toutes ces choses. Ce sont des vagabonds. Mia lakpatɔ yawo miakpɔ wo agbe mia srɔ̃wo akplɔ wo ada ɖe mia ɖokui gbɔ be mi ɖe mixɔ miabe fetu le zã ya me. Vous, les menteurs qui abandonnent vos conjoints en accueillant vos fidèles auprès de vous comme vos nouvelles vos femmes, vos épouses, et vous avez votre Mi le ɖo salaire. Ŋku ɖe ŋkɔ ke le mia sia me Yehowa Mawoe na mi ŋkɔ mɔ vɔ miabe bleble alakpa ye na mi ŋkɔ mi tsɔ wɔ ahasi le anyigba keke dzi leke anyigba gblẽ wo be ne va ɖe anyigba miwo mi trɔ tsɔ ahasi wɔwɔ va Santana be vi mi nyi wo gblẽ na mi le fie be Santana bosam be viwo ye wonye. Oui, ce titre-là, ce n'est pas Dieu qui vous l'a donné, mais plutôt vous-même qui, vous-même vous vous êtes arrogé de ce titre-là afin de commettre vos bévues, commettre vos péchés. Et vous n'êtes pas des enfants de Dieu, mais vous êtes des enfants du diable, destinés à la perdition. Bleu, Le mensonge. Tso mavɔviwo. Des enfants. Woawoe ɖo anyigba. Ce sont eux qui. Elabe ame yiwo ŋutɔ na Mawu la zã. Ceux que Dieu va véritablement utiliser. Dzesi le wa ŋuti. Ils ont la marque. Wobe womegana la kpɔ. Et ils ne mentent pas. Malaki abe agbalẽ tame 2 kpukpui ade agblɔ na mi be ɖe ame mawo mekpɔna alakpa le nu me ne o. Le verset 6, on ne trouve pas de trace de Vɔ mi mensonge kpɔ leke dans ces personnes. Nyagblɔɖilawo le alakpa dam ɖa. Mais voyez comment les prophètes mentent. Nyateƒe ka gblɔm wole. Quelle vérité ils prêchent? Akplɔ va ŋkɔ. Ils t'amènent devant. Me ye gba nenye woakɔ ami ɖe dzi o woakɔ tsi ɖe dzi o wola sa nu na o. Tu n'es Le wo be bleble be vi ɖe ta. Verser de l'huile sur toi, verser de l'eau sur toi. Et tu n'es pas une idole, mais ils font tout cela juste pour leur mensonge et en tirer de gain. Anɔ dɔ amewo be srɔ̃wo gbɔ. Coucher avec les femmes Anɔ de gbã toi. srɔ̃ ɖe ƒowo. Et briser les Atsɔ foyers. wɔ wo tɔ le wo be vi mi xɔ fetu le zã ya me. Pour en faire leur propriété. Vous avez votre salaire. Me nye gblɔ enya ye gblɔe. Il sera Nyagblɔɖila ke Biblia lakpa nyagblɔɖila xlẽ nu nyuie. Et que le faux prophète lise très bien. Mi tsɔ ahasi ŋku yɔ mia ɖokui ava lia vɔsamekplitutɔ yiwo mia ŋutɔ mi tsɔ nubu de wo gɔmea anɔ yɔe be Mawu be vɔsamekpli anɔ ble luʋɔwo wobe luʋɔ maliko mi le ble wo. Et avec vos autels étrangers, vos yeux remplis d'adultère, vous montez sur ces autels étrangers que vous-même vous érigez en mettant des gris en dessous pour séduire les âmes. Elabe dzi ŋklekle li na le mia si. Parce que vous avez le cœur rempli de cupidité. Ye ne mi le wua mi kpɔna ŋusẽ. Et en le faisant, vous avez de la force. Be ame ɖeke meli o be yewo be aɖewo lolo dona yewo ŋusẽ. Vous avez de fortes langues qui vous fortifient. Salomo ƒe agbalẽ. Psaume. Etame 12 agblɔ bena tso kpukpui ame enea be mi gblɔna be yewo be aɖewo le ŋane gblɔna nya viviwo. Que vos langues sont éloquentes, très mielleuses. Edona yewo ŋusẽ. La flatterie pour vous fortifier avec. Ye yewoa da alakpa kpɔ nu. Et vous pourrez mentir, en tirer. Yewoa da alakpa gblẽ amewo dome. Et mentir, détruire la vie. Yewoa da alakpa anɔ te nyateƒea. Mentir, arrêter la vérité. Yewoa da alakpa aɖe aboyo luʋɔwo va. En captivité Le agbɔsɔsɔ me woa sugbɔ le mia gbɔ. Qu'elles soient en abondance chez vous. Miale alakpanyawo gblɔm ɖi na wo. Sachant que des prophéties fausses. Mianɔ alakpanuwo wɔm na wo. Faisant que des hommes fausses. Ake nɔ gbɔgblɔm bena. Tout en disant. Yehowa Zebaot ye. Que c'est l'Éternel Be des armées. Aƒetɔ ke le yewo kpɔm. Quel est ce Seigneur qui vous regarde? Elabena. Parce que. Mi trɔ mia ɖokuiwo kekeli ƒe dɔlawo. Parce que vous vous déguisez en ange de lumière. O Biblia be mewɔ mo ya o. La Bible dit que cela n'est pas. Be miava tso kan la ya o. Que vous, les faux là. Le Korintotɔ ƒe agbalẽ evelia tame 11 tso kpukpui ame 50. 5 va ame 50 be mewɔ mo ya o be nya ʋatsokala yawo ke Satana dɔ ɖa ye ŋutɔ tu ɖe ɖokui kekeli be dɔla ye be de edɔ gblegble asi na mi ye mi le wɔ vɔ be miɔ miabe gblegble la mahe ɖe megbe o edu ŋku la kpɔe. Oui, et il est dit que ce n'est pas étonnant dans 1 Corinthiens 11, le verset 12 à 13, que quoi? Et le diable qui vous a envoyé se déguise en ange de lumière. De la même façon, vous aussi, vous vous déguisez, mais ça ne va pas tarder que votre ruine sera soudaine et que tout œil sur la terre le remarquera. La kpɔe. Tout œil le verra. Aʋatsonuwɔwɔ yawo ebe le kaka yi ba ƒe me wova ɖu ŋutia ne mi be mi kpɔ gbedoxɔ amewo su gbegbe wokpɔ mi le awu me wokpɔ mi le hunuwo me la me ye ɖe fia be mi nye Mawu be ame siamina alo mi nye nyagblɔɖilɔ vɔ nu ye ne le ɖe fia be aʋatsotɔ ye miɔ mi nye gbea ye nye alakpanu yɔ ahasi agbenɔnɔ vlo yiwo mi le fia le hame amewo gbe dzimetrɔtrɔa. Et Dieu dit que ces choses se retrouvent dans la maison, sa maison aujourd'hui. Et cela est évident. Et ce n'est pas que quand on nous voit au temple et habillés correctement, dans des voitures, dans des véhicules qui prouvent que Dieu, c'est avec Dieu que nous sommes. Non, mais ce qui nous révèle aujourd'hui, ce qui révèle que nous sommes des faux prophètes aujourd'hui, c'est quoi? C'est nos mensonges qui maintiennent les gens dans la captivité, dans le péché, ne pouvant jamais conduire les gens à la repentance. Nu ka ŋuti? Mais pourquoi? Yesu nyawo. Jésus ye nane mi kpɔ Yohanes ƒe agbalẽ etame evea mea ke be va gbedoxɔa mea ekpɔ be alakpanuwɔla yawo wova tsɔ Mawu ŋutɔ be gbedoxɔ wotsɔ wɔ woatɔ le afi ɖe kpekpe tui gã wole woɖo asi vovovo ahasi be asiwo matre be asiwo dada be asiwo egbevu be asiwo nusasa be asiwo ta eva etru ba eyɛ ɖewo etɔ afɔkpo eba ma dze mi le gbɔgbɔme le zã ya me. Jésus connaissant cette réalité depuis en son temps, il a remarqué que quoi? Dans Jean 2, que dans le temple de Dieu s'est érigé de la fausseté, où on fait des étalages de tout genre de marchandises. Et qu'est-ce qu'il a fait? Il a fait un fouet avec des cordes et puis il a chicoté, il a frappé, il a dégagé toutes ces choses. Cette nuit déjà, nous devons savoir. Edɔ ma Yesu wɔ da ɖi be ne va do ŋutilã ye. Jésus-Christ a accompli cette tâche. Enya yiwo keke gblɔ da ɖi be ne va do ŋutilã alakpanuwɔlawoa nbe ba dze wu le zã ya me wokaka miabe asiɖoɖoawo wogblẽ miabe dɔdeasiawo dome wonɔ te miabe dɔwɔna vɔ̃ɖiawo. Mauvaises œuvres sont arrêtées. Elabena migblẽ dukɔa keke migblẽ amewo nɔ anyi ɖe gbedoxɔ me vɔ wogbe dzimetrɔtrɔ. Ce qui fait que les gens sont au temple, mais ils ne se repentent miabe jamais. Nyawo koe le vivi wo nu womele di Mawu be nyɔ elabe aɖeme ŋɔŋɔe le mia si. Parce que vous avez des langues de flatterie. Miabe yewo nyi nyagblɔɖilawo anɔ alakpa dama. Vous dites que vous êtes prophète tout en le miabe gbevu nu vivi yiwo miawɔ ahasi yiwo miawɔ. À cause de votre adultère. Miakplɔ dukɔa wo tsã wo be ŋu mekpe na mi o. Et vous dirigez le peuple. Il est dit mais que nous n'avons pas honte. Yeremia ƒe agbalẽ ta ma de. Jérémie 6. Kpukpui ame 50. Le verset 15. Ne ŋukpe le esi wowɔ ŋunyɔnu ta hã la woƒe mo metsina da o eye womenya enu ka ye nye ŋukpe o eya ta matsi ame tia wo dome eye madze anyi le ɣeyiɣi si mahe to na wo Yehowa ye gblɔe. Jérémie 6, verset 15. Ils seront confus car ils commettent des abominations. Ils ne rougissent pas. Ils ne connaissent pas la honte. C'est pourquoi ils tomberont avec ceux qui tombent. Ils seront renversés quand je les châtierai, dit l'Éternel. Wobe dza anyi kple ame yiwo kpatsa wo doa. Ils tomberont avec Woadze anyi tous ceux kple qui wo. vont à leur suite. Ŋukpe mele na wo. Ils n'ont jamais Enu gblegble yiwo keke wɔ wo le wo le tu glo le me. Tout ce qu'ils font de mal. Elabe wolé luʋɔ aboyo be no kpasa yiwo do. Prophète, évangéliste, pasteur, faux ne xɔ fetu le zã ya me. Faux prophète, faux Faux docteur ne xɔ fetu. Faux apôtre. Vous avez votre salaire cette nuit. Elabe wo be mi yɔ mia ɖokuiwo be apostolowo vɔ mi menyo Parce que aʋatsokala mienye. vous donnez le titre d'apôtre sans que vous ne le soyez. Vous êtes des menteurs. Nyaɖeɖefia be agbalẽ ta ame eve kpukpui ame evea. Apocalypse 2, le verset 2. Ta ŋukpe ɖeɖe yi ke mi ŋukpe yi ke ne le la wo be mekpe na miawo miadzudzɔ nunyinyɔ enu gblegble wɔwɔ. Tame sese ŋutasese nu adasi dukɔ ŋuti woatrɔ le woƒe dzime. Ne vous dérange jamais. Au point où vous pouvez libérer, laisser le peuple. Pour les laisser à la repentance, aller à la Eye repentance. Mi tsrɔ̃ vɔ mi xɔ fiƒode miabe dzi ƒe dzɔdzɔmea mi melɔ̃ wo ɖi le mia mo mi va le aʋatso kam be yewo nye nyagblɔɖilawo yewo nye ŋkɔ xɔlawo ye mi va le gblɔ nya fluflua mi kplɔ amewo tra be ŋu mekpe ne ŋukpe na mia nu yiwo wɔm mi le le anyigba dzia mi ma te wɔ mi menya ŋukpo. Oui. Et Elã mi nye amewo be anyasamanɔsitɔ ye mienye. Vous êtes des brutes. Sinon, avec tout ce que vous commettez sur la terre, vous devez avoir honte. Mais vous n'avez pas honte. Vous traînez les gens à la perdition et ça ne vous dérange pas. C'est pourquoi la Bible vous qualifie de brutes, des insensés. Amewo le ya ɖume mi kpɔ le ka anyigba le ɖa vɔ enya enya ya amewo dza se mi zu alakpanuwɔlawo. Nu ye wɔ anyigba la mia hã mi le wɔ le yɔ be yewo le Mawu ƒe aƒeme be yewo nye kplɔlawo madidi mia mi dza nya be yewo menyi o. Vous êtes pasteur dans la maison de Dieu en commettant ces actes. Dans peu de temps, vous allez réaliser que vous n'êtes pas des pasteurs. Elabe alakpanu gbɔgblɔawo kpɔna vi ɖe le eme. Parce qu'il en tire. Eŋu ma kpe o dza kpɔ vi ɖe. Tu n'as pas honte parce que tu vas en tirer de gain dans le mensonge. Elabe nyateƒe la vi ɖe ɖeke meli dza dzi o. Medza nɔ te kpɔ ame ɖe be gakple be ʋu o. Aucun gain. Tu Medza nɔ te kpɔ nyɔnu ɖe alo ŋutsu ɖe o. de la voiture de quelqu'un ou espérer avoir une femme ou un homme. Medza medza nɔ te kpɔ agbe vivi ɖuɖu alo ne tsɔ ɖoƒe na ya ame ɖe ne kafu o. Avoir de plaisir ou avoir de haut niveau pour que quelqu'un te donne des éloges. Ye na Yesu Kristo va eɖo gbedoxɔ me glã siawo etro kpo gã ɖe ge ɖe me fi yiwo mi bɔ amewo ɖo. Là où vous avez rassemblé les gens. Le fia wo nu dadawo. Enseignants que Enu gblegblẽwo. des mauvaises choses. Be amewo ne wɔ ahasi. Afin que les gens continuent dans l'adultère. Amewo ne ɖe srɔ̃kpo amewo ne kɔ aɖe nɔ dɔdɔ owo kplɔla ami anɔ nu sam na amewo aɖiwo amiwo fi ka Yesu wɔ nu mawo le. De l'huile, de savon. Mitsɔ gbefu kple ahasi kɔ amewo me miɔ ŋutɔ mi le wɔ mi gba ɖo na amewo be wo ne wɔ. Vous vous-même vous commettez ces actes et vous poussez les gens à ces Anyigba actes. Va zu nubu tsɔtsixɔwo me zu nubu. Et le temple de Dieu est Gbɔgbɔwo tsɔ gblɔ nu ya mi amewo le ŋuti na me gbɔgbɔmea nu ye le dzɔa woawoe yawo. Et dans le spirituel, ce qui se passe, les voilà. Parce que ces écritures sont données par l'Esprit. Nyagblɔɖila ŋu mekpe na mi o. Les prophètes n'avons pas honte. Vɔsa ya meawo be eƒe ya me woahe to na mí ya míabe tohehewo edze gɔme. Notre punition commence. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. En retour, je promets de t'aimer. Ressens-tu mon amour quand je chante pour toi? Il est si fort.